Dak APHLC asong ahin pen sitame pu Karbi Anglong lapen Assam lo, pen pu Meghalaya laso ahoi adui alam ki puthot lam kimi, lam ki kimi nangkeklang pu arjulong pensi pini pu nelitum Langpi arong pen vanglo lapen pu Muthadi ta nangvorlo lapen pu Barato ahin pen pu vangsi pu Langhemphi pu Amyan ta nelitum pu nangchivorlo. Lasi laso alam ki kimi along neli kipuji pu abang lahelo. Pu Karbi Anglong lapen Meghalaya laso ahoi adui along laso alam ki ke lake lam ki kimi kalilo, laso abang ke aphan mata dobomlo. Lasi dak kipuji pu abang ke non itum chudamtang theklonglo. Sorkar atum chingkibomlang pu alam abang ke abirta ke ingdaklo. Lasi la chingkibomlang pu esek sitame hala pu pen Meghalaya pen vangkok pu rong arlo kether kehap noki nopak pen risim pen cho-e chosom ahormu kepaheno tekang laheihui abang ke avedet nangji pulo, labang ke si ningduk meme alamlo. Sita neli kachini ateng pulo tangte jasemet ke lake rat aso le chingvai pen klem nang pu le kevang ke kali neli machini ateng te. Dak abang ke komatne komatne kejapon kechokche, kapinkhat pon kechokche atum lake dolo. Lasi halaheihui komatsi kapinkhat pon kechokche ma, komatsi kejapon kechokche ma, laheihui non kachingki along abang lahai abang tarlipon abang ke akenangsotlo. Lasi neli puji pu abang ke Karbi Anglong asor sitame ahoi adui alam abang ke ha ningkan 1951 ningkan konat kasiritang halaso kasiritang along le pen ake-ong ta nangne lapen akejum ta nangne, la-an ke lake kadokave ta klardaklo bon. Itum pini ha phurkimo pen la chiphurdam et sita ilitum komatne komatne alongle along ilitum kacheraidam, itum kether kehap dam puke itum chetheklonglang. Kebe atomo, atomo pute do. Lasi pini arni an tame ilitum bang alongri, bang alongpat ilitum kacheraidam pu abang lake theklonglelang. Si non lam ki, non laso lam ki kimi along neli puji pu abang lahelo. Non Karbi Anglong Autonomous Council atum si non kachingki ajakong ke dolo. Alanglitum si elected lo non kacharibom atum si. Lasi non alanglitum jasemet ardi kipi nangji abang lahelo. Ahoi adui alam ki ke lake ave puke pu-un-elo, dokoklo lam ki ke. Lasi laso alam ki itum chepaklar thekthe aphrang, chingki chepaklar thekthe aphrang abang ke, laso esek abang ke punon punon kachetengkheng, kachether kachehap, risim rongrang pupu kedam abang ke labang avedet nangji, status quo. Hala abang do nangpo non amat abang ke. Non kosonsi kedobom ma laso atengsi dobom nangpo. Lasi daksi ilitum pini ilitum dak signboard dak vang pen daksi phurponjok tangho, dak kopine street light nangthenglam tangho pu abang ke lake isi ron mai kangthurji aphan abidi nangnaklo. Pini arni ilitum dak hala pu dam pen, lason ilitum inglok dampet, inglok dampet pini phurdamjok pulo tangte lake hina he alam hinodakji. Lasi jasemet council atum non ardi kipi nangji abang ke la sorkar kethom, Assam a government, Meghalaya government lapen pu council atum non ardi pi nangji abang ke chetong prum pen kachingki nangji abang ke ilitum kachingki chepatep thekthe aphrang abang ke ilitum pupu arat aphan chepere nangji, la pupu itum kachetengkheng abang ke avedet nangji, ingsamjin pensi laso esek kedo nangji pu abang chepare nangji. Anke ahoi adui alam kachingki lake la abang ke dobompo. Sita laso esek abang ke ingsamjin nangji pu abangsi jasemet abang ardi pi nangpo. Kali pulo tangte rat atum kedo kethak aning samsi pini lone penap lone kopi pone halaso abang ke kaike doverpo. Rat atum kedo kethak kecho kejun aning samsi. Lasi council asor ta labang ke ardi chipi pensi pini kenangle-et nangpo apotlo. Oh, non abang ke keso arleng atumsi damsi chethan nangthu nanglang, jo netum sodetlo pu chethan nangthu nanglang. Abinong ke hala kacharibom atumsi vang, dak vang pen nanghumrisi, o sodetbo, un-edetbo, sungdetbo, boidetbo, halaso abang nangchihumri-et nangpo apotlo he. Prapjin nangji apotlo, sita la nangledet abang ke ningduklo, puvoiphit sita mohet neli pu-etlo, non jasemet ardi kipi nangji, kachingki nangji abang ke lahelo, non laso ahoi adui alam ki itum la chepatep thekthe esek abang ke ilitum along ingsamjin pensi do nangpo.